Pemirsa, ratusan warga menghadiri wan turut memeriahkan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nang dilaksanakan di Langgar Darul Iman, Jalan Teluk Tiram Darat, Gang 34, RT 29, Kelurahan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, malam Senin 1 Oktober 2023. Peringatan nang penuh hikmat ini diawali dengan pembacaan syair-syair Maulid nang dibawakan rombongan Maulid Habsyi Babur Rahman Antasan Raden Banjarmasin. Ratusan warga menghadiri wan turut memeriahkan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nang dilaksanakan di Langgar Darul Iman, Jalan Teluk Tiram Darat, Gang 34, RT 29, Kelurahan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, malam Senin 1 Oktober 2023. Peringatan nang penuh hikmat ini diawali dengan pembacaan syair-syair Maulid nang dibawakan rombongan Maulid Habsyi Babur Rahman Antasan Raden Banjarmasin. Kegiatan ini pun bertambah hikmat dengan dibacakannya ayat suci Al-Quran nang dibawakan Qori Muhammad Rifki. Kiai Haji Ahmad Mulkani Al-Banjari dalam tausiahnya memadahakan, kita harus mendengarkan secara seksama wayah dibacaan syair-syair Maulid lantaran di dalamnya menceritakan terkait dengan kebesaran wan ketauladanan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nang dapat dijadikan pedoman dalam kehidupan. Mahabbahnya tinggi, waktu maulid diam. Tapi kalau yang kurang, ngomong sana ngomong sini, bicara di sana, ngobrol dan lain sebagainya. Siapa tidak membicarakan siapa-siapa, mari kita periksa diri kita sendiri. Tatkala maulid dibacakan, kalau kita khusyuk, kemudian khudu', mudah-mudahan kita cintanya besar. Kalau ternyata kita masih noleh sana, toleh sini, bicara sana, bicara sini, ngobrol sana, ngobrol sini, berarti kurang. Apalagi kalau ternyata tidak peduli sama sekali, maulid dibaca terus biasa-biasa saja, apalagi teriak-teriak, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Jangan kau angkat suaramu seperti di atas suaranya Nabi. Kan bisa jadi jasmaninya Nabi hadir bersama kita, cuma kita kada kawa melihat. Kenapa kada kawa melihat? Karena mata kita. Tidaklah mereka merubah sesuatu yang telah disunnahkan oleh Nabi, kecuali mereka pun menggemarinya, dan begitu seterusnya. Sehingga mereka-mereka itulah yang disebutkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis, yahmilu hadzal ilm min kulli khalafin uduluh, yunfuna anhu tahrifal ghalin wa ta'wilal jahilin wa intihalal mubtilin. Yang memegang ilmu ini di setiap zaman itu, kata Nabi SAW, adalah orang-orang yang adil. Adil itu maksudnya apa? Orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang saleh. Gunanya apa? Untuk menepiskan takwil-takwil yang nggak benar, kemudian perubahan yang dilakukan oleh orang-orang yang ingin merubah, kemudian dicurinya syariat, dipotong-potong dari orang-orang yang memotong-motong syariat. Idrus, salah seorang tokoh warga, wayah ditakuni Prima TV, sangat bersyukur bisa menggelar peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan kada menyangka bila mendapatkan respon nang luar biasa dari warga nang berduyun-duyun memenuhi ruangan Langgar Darul Iman hingga sampai di halaman rumah-rumah warga. Maulid pada malam hari ini sama sekali tidak dikira dan sebanyak ini jamaahnya datang, karena kita baundangan kada terlalu banyak, cuma berhubung jamaah mendengar dari kawan-kawan, dari majelis-majelis di mana dapat itu diberitahukan bahwa kami mengadakan pada malam Senin tanggal 15 Maulid, hari ke-15 dan 16 peringatan ini sama sekali tidak ada persiapan, karena kebetulan ada jemaah yang membantu maupun keuangan maupun apa namanya bahan, karena ada yang membantu sampai 25 kilo membantu daging. Nah, jadi kekurangannya kami menukar ayam dan intalu 250 biji menukar intalu, ayam lima ikung. Karena itu habis sama sekali, kada ada tersisa sedikit-sedikit pada malam hari ini. Kebetulan Artinya jemaah yang datang cukup banyak lah, lumayan tanpa banyak. Diduga lah. Iya, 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 lumayan Tapi banyak. Cukup lah, Pak. Alhamdulillah, kalau undangan atau anu nang jemaah kita nang membantu manggawi, alhamdulillah tamakan aja kayak itu. Harapan pian nih apa nih? Harapan selanjutnya, karena tadi ada pulang salah satu jemaah, insya Allah dia kalau nya panjang umur, sehat badannya, membantu pulang tahun akan datang. Nah, mudahan dilancarkan rezekinya nih. Dan kita di sini pun juga mudahan sehat berataan dan siap menerima bantuan kawan-kawan kita melaksanakan. Dan berkah. Idrus berterima kasih pada donatur nang turut membantu hingga terlaksananya peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.